Hnub no peb cov kwv tij phooj ywg peb sib yaum mus noj nqaij os lawm, noj nqaij os thiab mus haus npias na. Ntawm no yog cov taub hau os yom, ntawm no cov ko taw thiab qoob tis, ntawm no yog taub hau os na. Cov no mas noj ntxuag npias qab tiag tiag, cov no cov nqaij na. Ntxim qab tiag tiag na, lub hab no lawv ua mas tsis txaus neeg yuav li lub hab no na. Lawv ci nqaij os qab heev lawm lub hab no na. No thiab thauj pem no tab tom noj kiag taub hau os na. Lub hab no ces ua tsis txaus neeg noj li na, ib chim ces neeg tuaj puv nkaus xwb na. Lub hab no nyob ntawm uas qab lam 52 lub peb pem no na. Lub hab ci nqaij os no ces neeg tuaj noj coob tiag tiag lawm, lub sij hawm no ces neeg pib tuaj na. Peb tuaj tas ces lawv tuaj coob coob tas zog lawm, kuv coj nej mus saib qhov lawv ci nqaij seb ntxim qab mus cas. Lawv ci no tab sis mas lawv ci tau qab qab ces cov neeg tuaj yuav coob tiag tiag. Ntawm no ces tib pliag ces tag nrho li na, koj saib ntxim qab mus no na. Tsis paub tias lawv thab dab tsi yog pleev dab tsi cas yus noj tau npej ib yam li tias qab qab rog no yom, qab qab rog thiab. Lawv ua cov ciaj ua qab qab rog ces koj noj ces qab heev na cov nqaij os no na. Lub hab no ces ua